So, oeddwn ni yn llun mair sydd yn Maentwrog. A mae'r llun yn... Dwi'n meddwl bod o'n gysylltiedig efo'r llun arall sy'n mynd o'r nantfoch yn cysylltu ble efo'i gilydd. So, hefyd y llun a llun mair. Mae llun yn eitha mawr, ond... Ti'n gallu cael yn nofio nhw, ond mae'n efo pa mwsog y sylff yn y gwylod. Mae'n bach yn tan, mae'n teimlo bach yn wir pan ti'n rhoi traeth yn efo. Mae'n eitha glir sy'n ti'n gallu gweld adlewyrchiad y coed. Yn cofio oedd hi'n diwrnod braf a adlewyrchiad y coed yn yr llun. Mae yna wal bach fyd sydd wrth ymyl yr llun hefyd rhwng llun a ffordd fawr. A lot o llefydd i barcio sy'n mynd eitha twristi. Basically, oeddwn ni'n seiclo ar y llawn fawr fatha o Hawddycha i Arwgli Arms. Mae'r ffordd yn eitha cul, actually, fe mae'n eitha lot o gorneli eitha siaff yna.
Mae un reit yn ymwneud tŷ, dwi'n gwybod pwy sy'n byw yn y tŷ, mae'n fath o ffens mawr derw, dwi'n meddwl, dio. A mae'n gorfod rili siarp, ti'n gorfod rili slofi lawr os ti'n dreifio fan'na. Anyway, pan oedden ni'n mynd, ti wedyn yn mynd i fatha i fyny'r ach mawr mawr, a wedyn ar y pryd yma ti'n wedi gweld y coed, dim y coed, y llyn yn ôl, so mae'n efo loads o goed yn ôl man, yn y ddwy ochr. Wedyn ti'n kind of fatha mynd i fyny'r allt, a fel ti'n mynd i fyny'r allt, mae'n lle arall i barcio ar yr ochr chwith. A wedyn ti'n cyrraedd mewn top yr allt, ond mae'r top yr allt yn fatha cefn cornel hefyd. So efo'r gornel yna wedyn ti'n kind of cychwyn mynd lawr. A mae hwnna'n eitha cyddo wedyn gyda'r rili slyfo lawr fan'na. A wedyn mae'na fatha wal bach o'n ochr arall. O, does o ddim pafin yn gwbl. Mond pan ti'n cyrraedd fatha un lle, fatha lawr yr arc, ond ie, da ni'n mynd cyrraedd fan'na, anyway, so, oedden ni'n mynd i cyrraedd top yr arc, nath Ian o dal ddeud allan to the pub yn Sissi. Oedd o wedi penderfynu fatha mynd bach cyn i fi, ac yn amlwg wedi gwchyn i brecs, a fi'n bod yn fi'n dilyn dad. Nes i gwchyn brecs fi hefyd, a fatha mynd lawr yr arc. Oedd hyn dal ar y lôn mawr, so nath fi ddim fatha mynd ar y pafin, oedd yn amlwg yna i ni hefyd. Oedd fi dal ar ffordd fawr. A chi'n gwybod y tarmac oedd rili hen pan mae'na fatha loads o tyllian o fo, a mae'n fatha, obviously ddim bod yn hael loads kind of thing. Anyway, fel ni'n lawr yr arc, nes i wchio yn y brecs, hanner ffordd, a dwi'n rili cofio'r darn nesaf, nes i basically fatha tymlo dros yr handlebars, ac nes i lanio yn ganol y lôn yn rola, ac y beic fi ganol y lôn fyd, ac o'n i rili licio beici, so obviously o'n i ddim eisiau car mynd dros fo, so nes i tynnu fo off y lôn a rhaid o'n syth ar y pafin. A then, so o'n i'n neud o dad yn parcio'n beic lawr y ffymil o Local Arms. A wedyn, o'n i wedyn yn, nes i cymryd o sylweddol wedyn, bod fi'n cael gweithio i gyd, a dwi'n cael gweithio ar dad, fatha, na, dwi'n mynd i'n gofyn sydd. A nath o trwy'n rownd o'r gwylod, a fatha, dwi'n cofio fo'n dweud wedyn, dad o'n meddwl trwy'n mynd i ddod off, cos o'n mynd gymaint o waed ac o'n rili coch. Wedyn enw, dwi'n rili cofio beth i gwylio wedyn, dwi'n beth yn gofio, oedden ni'n gorfod hitchhike wedyn i ysbyty. A wedyn, ges i fatha'n trin yn ysbyty, a wedyn gorfod cael lift yn ôl gen y doctor wedyn, tafarn i gyfarfod mam, cos oedden ni ddim mobile phones ar y pryd yma, so oedden ni'n trio cael gafel ar mam oedden ni'n methu, gyda hi'n cyfarfod ni yn y tafarn. So, basically oedd hi ddim yn rili gwybod lle oedden ni na ddim byd. A then cyrraedd y tafarn arall rwan, cos oedd mam symud ymlaen dros tafarn arall. A dwi'n gwybod eistedd yn car, a fatha loads o pobl yn pasio fi yn fatha. Dwi'n siŵr iawn beth yn wneud, dwi'n meddwl bod fi'n celebrity, o'n rili weird. A wedyn, dreifio wedyn i Bangor, dwi'n meddwl bod dad yn mynd drwy'r golau coch i Fyw weithiau. Dwi'n cofio'r golau coch, ond o'n i'n cysgu'n cefn gyda mam yn cefn efo fi, dwi'n cofio hi ddim yn ffrind, dwi'n cofio meddwl bod hynny'n weird, cos o mam o hyd yn mynd i ffrind. Neu ddim gadael fi mynd i ffrind, ond fi oedd i cefn efo fi, o dad yn dreifio. A wedyn cyrraedd, a wedyn, gorfod cael anesthetic, nydwydd mahwsif, a wedyn gorfod cael 18 o stitches. A wedyn, o'n i'n cael mynd at dyna bod y dewis, nath y doctor ei dewis i fi. Either basically aros nos, drosodd noson yn y sbyty, neu os ni'n neud o yna ar y pryd, os ni'n cael mynd adre y noson yna, so nes i benderfynu. Dwi'n eisiau aros noson yn y sbyty, so o'n i'n neud ar rwan. So dyna ddigwyddodd, ond actually, elli dylai fi wedi gwneud y ffordd arall, cos oedd yn bach automatic.
troi mewn i'r mynig. Fyw Mi sefyll yn llawn am ddifrwyr gerdded yn iarach ac ofn i wisgi. Dwi'n yn troi mewn i'r mynig. Fyw Mi sefyll yn llawn am ddifrwyr ac gerdded yn rhy araf ac ofn i wisgi ar ochr allan. Dwi'n araf yn troi i mewn i fy mynig. Dwi'n araf yn troi i mewn i fy mynig. Sefyll parod i fi wisgi ar fy ochr ar llawr. Dwi'n araf yn troi mewn i fy meic. Fyw Mi sefyll yn llonydd am rhy hir, neu gerdded yn rhy araf, rhag ofn i mi ddisgyn. Dwi'n araf yn troi fewn i fy meic. Fyw Mi sefyll yn llonydd am rhy hir, neu gerdded yn rhy araf, rhag ofn i mi ddisgyn ar fy